Azul, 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 ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi ɣriɣ-d ɣer-wen la vidéo tajdidt. La vidéo ass-agi sliɣ yakan. Donc, ad wen-d-iniɣ, ncallah bxir akk i tellam. Ncallah akk i yettrajun ad sen-iniɣ aql-i uɣaleɣ-d ɣer-wen. Aql-i ça va. Ncallah ad d-teddum yid-i. Wa yi-twansem, wa twalim acu sɛeddaɣ akk ass-agi. Am akka tettwalim, ass-agi d nnhar-iw amezwaru, ass-agi nekkini i d-imariɣ azemmur. Ncallah ad d-teddum yid-i, wa tekksem ixiq, wa ad iyi-twansem. Ad twalim amek sɛeddaɣ nnhar-iw si ṣṣbeḥ armi d tameddit. Voilà. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحبائي نقول لكم راني وليت لكم فيديو جديد. إن شاء الله على هذا الفيديو يعجبكم وتنحيو على خاطركم. راني هنايا درت لكم مقتطفات باش تشوفوا كيفاش جوزت نهاري الأول في تلقاطة الزيتون. إن شاء الله يا ربي تستمتعوا ويعجبكم الحال وتنحيو على خاطركم بهذا الفيديو الجميل والممتع في نفس الوقت. Dagi am akka tettwalim, bien sûr, ad ken-awiɣ abrid-agi i ttawiɣ lexya. Ruḥeɣ siyaqi siyaqi, ass-agi weḥd-i, encore d nnhar les examens n warrac, donc ad sen-iniɣ akk i warrac-nneɣ, ncallah ad tḥercem, ncallah ad tfazem di leqraya-nwen. Ḥercet, ɣret, leqraya ad ken-isewṣilen anda tebɣam. Ya. Dagi, mi d-wwḍeɣ ɣer lexya-nneɣ, ufiɣ-d lqaɛa teččur d azemmur. Safi, obligé ad s-nefk ddḥis wa ad ten-yeqḍu akk i wakken ad nsellek, ncallah, u azemmur-agi d-iɣlin ur ixeṣṣer ara. نقولوا بسم الله ونبداو تلقاط الزيتون. هنايا كي وصلت استعفيت شوية ومن بعد بديت قلت بسم الله، بديت quand même، والله لقطت بزاف. Premier jour toujours يتيسيدي واعر، toujours premier jour يجي واعر. عظامك كامل تدقدق، ما تقدرش تبوجي بزاف، ما تقدرش، يوجعوك. Après تولي normal هكا. Premier jour toujours تدقدق، دوك كي شغل sport تخدمه، وبعد سيسينا اتويفض. من بعد ديك دياس مدة وحضر الخيار اتهيكض هكا من كيني. La période دوك حمية تاكو زمور، parce que تكسر ديك الخيق، تفهم دوك الغاشي تمواين، تسدوك الصوت تاع الخيا، صوت مختفن، صوت بوراش، صوت c'est un plaisir، يخيا وياك فرحت. Dagi mi d-iwweḍ yawen lefṭur, donc nekkini ma i weḥd-i, ur ḥmiɣ ara ad awiɣ lqut. Ttawiɣ kan ḥaǧa xfufi. Donc pour akka, aɣrum s ṭumaṭic deg-s. D l'occasion ad nexdem cwiya n régime. Deg-s akka. Ur tettetteḍ ara ayen ẓẓayen, i wakken ad tifsuseḍ, ad txedmeḍ ccɣel-ik. Voilà. Dagi hnaya fṭert, ma dditc makla bezzaf, ddit cwiya ṭumaṭic, zitun u bwaṭa تاع ṭumaṭic. Hada ma kan fṭert u wellit la ṭelqat zitun ḥtta lɛecya. Ma kan tettwayem dagi kemyaɣ lqeḍ armi d tameddit, umbeɛd syin ad bdiɣ ccɣel, parce que yaqi-yi ad kkseɣ cwiya n tɣeddiwt taga. Toujours xeddmeɣ ɣer la différence. Cwiya taga ufiɣ-tt-id meqqret, Allah ibarek, dɣa nniɣ-as meqqar-itt ad tt-id-kkseɣ uqbel ad terẓu. حبيباتي، هنايا لقيت هذا الخرشوف كبر، donc جيت ونحيته. كملوا الفيديو وتشوفوا كيفاش نحيته، كيفاش نقيته، كيفاش ديته للدار. Amek i wen-d-nniɣ dayen, tura dagi kfiɣ-d tawaksa, safi, kkseɣ-as akk afriwen-nni izaden i wakken ma ad tt-id-awiɣ, i yi-tt-id-iṛunjin ara, wa ad yefsus fell-i, ur yettaẓay ara ad t-id-awiɣ akken d ubrid, parce que abrid yebɛed. Atan ihi, la quantité d-kkseɣ, Ṭṭfeɣ-d abrid tuɣayin. Voilà, ṭṭfeɣ-d abrid tuɣayin, nnhar-iw yekfa, donc rǧut-iyi di la vidéo nniḍen. حبيباتي، هنايا كملت الفيديو، كملت نهاري. هذا واش جوزت اليوم. إن شاء الله عجبكم الفيديو، نحيتو على خاطركم، خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Ad awen-d-iniɣ, rǧut-iyi di la vidéo d-iteddun, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. La vidéo nniḍen إن شاء الله, ma yebɣa uḥnin. Bye bye.